Kopilo nang nampi nangji ke darling? Nang chethan non. Poisa do-o pu he darling nang cheso arit ke. Haha, nang boyfriend ke poisa dolo ti, ne dotik ke mathari ho. Laso oso vetpot kopi tong kanghoiji ne laso atangka ke. Kopisi la-an atangka kepidun mati sarbura. Eso pota la-an ejibo sarpi ho, hangkong ma. Hello, vetvot. Natsi dolo ho jirpo vetvot? Nangingje aphan bazar an nangkepajui ko. Jirpo alon nangke kacharli tha do. Neke kacharli ta ave. Nephang ke respect nangpipelo bo. Lason mathari jirpo vetvot. Ne lason amonit kali. Ne kadokave aphanta respect pi lapen piverji. Elitum kadokave ta respect chepi seroi nangji. So enutvet ta nangkecho pitap, nangkejun pitap. Kopulo ma, enutvet ta lang nanglut pichok. Bang sarsar palamte lo mati sarpi, kanghon aso phangkodong pondet pi-o ke. Bihek pen kanghon palorlo apotlo sarpi. Lalo ti sarbura, nonke eso si heno longbinlo. Ning ngoyong. Good news, guys. Karlitang ore Ewel Timung aphan kepathi atum aphan nep-etlo tangho jirpo. Mesen alamlo lek, gudlo lason nangji, ha ha. Nanglitum ta manghulun ri non, share non, like non, follow non, kardom. Nangtum arong ke bhoksong di. Ante thek kere do-o pute ne. Udi jirpo alon ne, eson alam nang arjute chokma? Arju non jirpo vetvot. Nangtum arong ke bhoksong di. Ante thek kere do-o pute ne. Matlo nang ketangke. Dolot jirpo alon. Ahok ta doma alon? Bang kechethan tap alamlo lake. Arju ri non. Hey guys, if you like this video, don't forget to follow. Ha ha ha. Nat puha ko vetvot. Alon arong ke? Bhoksong tangho ko. West anat he. Ladak Diphu ke degree charli aphansi kevang pujat lobo. Bang kemethu aret ko. Lapu Facebook penta poisa income bom. Charli ta charli bom. Bang ke kethek ta dokok apot. Etum si jata kalidetlo jirpo. Alon akai ke mepiklo ko bang ke. Facebook penta poisa income bom, charli ta charli bom amat. Etum amo vangve nailo ko. Aphu pa-ongdun chotlo. Kardom, neli men Alon Timung, neli rong Bhoksong, West Karbi Anglong. Churupiklo nangtum do-an aphan sitame. Nangtum neli video kaikema nangkelangdun ver apot. Nangtum jongsi laso video sitame langmesen pulotangte like, comment, share tingni deri. Ansose mesen mesen asonthot a-video kevan verji aphan bor-ik bompo. Lasi pini a-video ke la-an avelo. Kardom.